Wettukku usukkuru mupammulani sere. Ala manenni pannamu aja degaga musesa pappapadai wenni riolo daerah Lawawi. Ala manenni kannamu nalai amba makkuccuana, alai amba puaona, alai amba massepedana, alai amba makkumpana. Coba-coba rillau itai muponrawani ulunna muponrase iya denu tettammu rikaca pinnu. Ita bawanni La Panri anak pole kota Penrasagara rupa tukang nana ponriawani ulunna ponriase niagena tettammu rikaca pinna. Coba-coba rillau itai alani amba puaona, nalani amba puaona, mappuao i La Tanri, La Tanri mappuao. Nalani amba puaona, hati-hati ko mappuao, sope kammai sulara nacellengi matu langgolo. Ita bawang ri La Tanri sagala rupa tukanna, coba-coba rillau itai ala siamba massepedana, massepeda si La Tanri, La Tanri massepeda. Nariamba massepedana, namassepeda i La Tanri, coba-coba rillau itai ala siamba makkumpana. Nariamba makkumpana, makkumpa-kumpai La Tanri, La Tanri makkumpa-kumpa. Nariamba makkumpana, saudaraku La Tanri, ikku memanni caramu, wettu tallau makkacapi, melo risuro matinro na degaga kaduang. Tara passai La Tanri, napakkanre pengalamanna ajena nangkaru siwani ketemu di kaca pinna. Ita bawanni La Tanri tau degaga tu sarana, elo isoro matinro na degaga kaluang, ajena nangkalui. Coba-coba rillau itai alani amba mabbongkana, nala siamba mabbongkana, mabbongka-bongka La Tanri, La Tanri mabbongka-bongka. Coba-coba rillau itai ala siamba massangkinang, nala siamba massangkinang. Saudara, La Tanri, pekko memanni caramu, wettummu natoddo paku, melo molla olai sompi mapeddi apa je musiwali tara passai La Tanri. Napakkanre pengalamanna nissangnge jena siwali napajokkai siwali melo massuro massotti okko bolana Ibu Bidang. pekko memangngi caramu. Ko melo mopo musedding, tamba-tambaiwi tanrena angkeluammu, angkelui maneng ajemi paccenne pada kesingnge. Pakanjaki pangattamu meloni menre kandemu. Taro makumpa bammunrinna mabbettu gammai bangana dekko gamma matippelenna pettu gammai tarallinna matana-tana tu gandeng. Tana-tana tu gandemmu na dua tau melo mugande tau mattampu munri tengnga tau mangidekki munri ase. Lo kerja presiden masih sih. Bang munri nih. Tetap moga. Jolo itai. Baik, mapita ini. Oh? Weh, bang munri wae, lo pita mandi bisa. Kope, kope, kope. Mata dari itu apa? Ai, deh, na pijak mana ni? Pijak mana? Oh. Ayo, ayo, ayo. Mana segera pintilik nih? Hah? Pintilik kapan orang tuh? Pintilik na? Iya. Ini pintilik na, kue. Aku tuh apa? Yoro-yoro mondok tuh. Betul. Iya, iya, kue. Yoro, yoro, ya. Ya, itu, itu. Itu tuh. Agak. Ih. Malere pintilik we. Berarti iya tu nolo pale. Karena kami cedde. Iya, re, dia kami dikunci. Lima nomor deh kami. Oh, iya, lima nih. Iya, Pak, malere itu cedde itu bokna tu. Oke, ora, ora lima nih. Ayo mulai iya, Pak. Magang masih dinaki deh pernah buruk deh. Oh, oh. Oh, mari lah tadi, pakai dulu. Oh, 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 oh. Wah, kope, kope. Ya, kope, kope. Mari saya kata nanti apa? Wah, yang tak betul nih. Oh. Lu tak mana nih? Oh, baru. Wih, nah, wih, makan dokter ya. Wih, dokter, dokter. Mana ya, ini? Oh, ya. Degaga. Aga ni kurang enak itu. Mabelo to solo kapangku. Ayo pas dulu. Aga ni kurang nasi, weh, iro terus kakak. Mabelo solo. Iya kan? Itu menurut kalau. Berat kalau tuh ya. Iya. Ai, magani. Ih. Allah. Magani. Hei, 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 hei. Mana dia lemah nangis, ya? Allah. Lebih ku molengngi anu, sorry. Iya. Alengngi Puang Haji Latar, napanreng bela jimbo. Nah, itu rumah. Eh? Ya, apa gak? Jadi, apa? Jadi, kamu baca nih, baca takut ini, ini berapa tapan? Itu kan cek sekarang. Alah. Di barisan 50. Daerah sini. Oke. Ayo deh, kertas nasi itu. Jangan tetap. Itu nih, kita cari, mau masuk sih. Itu kita pada ingat mulu. Iya, jadi kalau apa pada keren keren ini aja. De nulle je, kamu kapan nasi kamu ya kapan di masjid ya? Iya. Iya, maksudnya. Iya. Masjid itu pin, masjid itu panggilin nih kan. Dia nama pun bela ke sini. Iya. Oke, sini ku sini buat mereka. Iya. Iya. Kita masih itu sih. Aja kama masih mau minggu sih mau pakai itu bengi. Wah, yang itu sebenarnya di mako tuh mau tuh. Itu aku sih. Ya, lo mau kompres, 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 jangan megang-megang mau sesek kan. Ya, jadi. Iya. Apa itu deh, salah anu tuh tangan deh. Nulle macai asli itu. Oh. Pak, berapa mau lelek mau itu kita? Pada tu cakkumu. Pada tu lucimu. Pada tu tongko-tongkomu. Itu begini pada rasaku. Mana rasanya? Rasanya yang makan. Jero itai. Iya. Ya, coba, ya, kama, di kutongan. Ya, ko, iya, ko pale, ya, begitu. Iya. Ya, ko pene, begitu pale. Tadi dia mati. Juru itai. Tuh, kita ini jolo, Pak, setelah lima panen, awak panen. Apa keseloh tasrik, udah mau kita itu. Jolo itai. Ya, kok bisa kui itai? Iya, ada. Itu ku mata sih, bisa salah. Iya, itu mau jolo. Bisa betul tuh, jolo. Bisa betul anu. Iya. Oh, jadi. Allah. Dia salah, maksudnya masih itu enggak tuh ya? Saya mah kada bilang. Oh, iya. Masih ingat kada target kita. Tapi cek deh ni. Angka hati kecil itu masuk. Paling kode, sedikit deh. Apa paham tu dia ngaji, berarti dia paham ni. Cepat. Dia ngaji, nanti takut dia. Angka ya semasa kusisang. Menurut ada satu dulu tu kena masa kusisang, masih ya, nanti masih anak dia tu masih lecturer. Oh, pada. Jadi mega tu tau deh maksudnya. Ini pasti ada sapi sana. Dina melo, nasaba aseng alena masuk surga. Oh, motor di, iya. Masa pakkurua, macawe mopi. Iya. Masa pokok tellu, mabela-bela itu. Mabela-bela. Masa pokok sebbu mara tu, itu jiwa belana. Oh, makro. Tantang masing-masing cek itu nanti si tuang yang mabuk nah. Oh, ambo kenapa nih? Boleh itu baju masih, boleh ambo. Oh, boleh ambo. Si tuang yang mabuk nah. Ambo ku, ambo nih? Iya. Ambo nih? Iya. Ku ambo ku ambo nih? Iya. Mappada roani? Ih, satu sama sana itu. Mana kaji? Ya, kau masih lesur ngambuk-ngambuk nah. Iya. Allah, tapi kamu masalah memang apa pada modelmu. Oh, sapi itu kau kira berarti si cewek tadi? Si cewek kan? Masih lesur kau cewek kan? Berarti mau rumah anak kayak? Iya, orang perang, pulau itu, pulau Jambo. Oh, pulau Jambo? Mau rumah anak tuh. Oh, tapi dia kayak jadi. Dulu nih, apa orang yang mau nah? Iya. Allah. Mau rumah anak tuh. Iya. Allah. Satu. Kenapa ini? Tapi sa? Tapi sa? Apa? Mega tu corona manungku kayak Omikron. Tapi sa? Oh, tapi sa? Tapi sa? Ada yang tak tu jati banyi. Oh, tapi sa? Apa boleh parah ni? Deh, deh, dah mati deh. Deh, deh. Apa boleh parah? Oh, tapi sa. Kenapa terus tapi sa? Ya, mis semua sama. Oh, orang parah. Di masjid terlambat kamu ku japi sih ya. Tidak, bobo. Ya, japi. De, kan dengan sini tu bisa membaca. Namun tu sini guru mata pau mabbarakka tu. Iya, aja mena mau masa ada boleh mau tempat nak barakka tu kena jadi. Coba pale, iya, pi. Ya, tapi tidak. Iya, lama kasih kubur ya, pi. Iya. Nama dia terus tu nah. Neko malam-malam dulu nah. Juga malam-malam dulu. Oh. Jadi, seperti ini. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Inna lillahi wa Tu mati ni baca makko tu. Ah, Lis, mati mau tu mati. Eh, mati, mati. Iya dong. Mati, mati. Lis, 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 jati kararak mati iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Engka to matoa biasa podangnga. Iya. Makkeda itu yaseng innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabari, magampang ladde mi terjemahanna. Weh. Makkeda terjemahanna, pole ko ri puammu, lisu ko ri puammu. Pekkona ada carana lisu ko ri puammu ko de missengngi. Ero to matoa biasa podangnga ro. Allah, di mati sia. Dua barang-barang anak ini. Ya, kok ternyata kan anak menre, mulai itu kasih piring. Oh, iya. Jadi, aku bisa dong makan ini. Kamu aku makan betul? Makan dong. Iya. Makan dong. Makan dong. Makan. Berarti aku mau kosle. Mau kosle? Iya. Iya, ko kabal. Kosle itu matanrang. Ko parang mang kabal mabolong. Kosle itu. Kosle. Iya. Ini ke tolak apa? Ini ke mana tu di dalam, mau tu ko kosle. Ya, baru itu kabalat nah. Iya. Au, mabolong, mabolong mana kabalat? Marota. Oh, mana sana kosle. Tapi itu dia memang putih. Mabolong parang ya, lo. Berarti mabolong parang tuh. Iya. Aja pale marukka selalu baca-baca kamma ka akar rumah sih. Mudah-mudahan. Aja tuh mudah-mudahan. Ah, iya, po. Maka ka selalu baca kamma ka akar rumah sih. Nah, aku mati. Oh, mudah-mudahan ya selalu baca. Iya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Japi kopi kopi terawani kompak kompak batu lolo terawani kele. Berarti pengurus puncak anak saya. Setiap pulau ke seyok ke tidur. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Japi kopi kopi terawani kompak kompak batu lolo terawani kele. Oh, ini ngaran, sorry. Ngaran ini biasanya mah kok sapi itu. Tapi ini mah pura sapi itu kok aku itu. Iya. Datang laba-laba mundur. Oke. Iya. Oh, senang, guys. Kira kalau bisa, oke. Makan roti sebenarnya kok laba-laba. Engka telur. Wih, mata lu laba-laba ya. Ih, mata lu laba-laba. Engka telur, kan? Siapa telur, nah? Dua. Oh, mangaroni itu, mangaroni, mangaroni. Cinta itu mesti lagi. Saya masuk kamar ya lah. Masuk laba-laba tak dong telur itu. Oh. Kopi cari telur, telur ya. Aku mau mangaroni bisa. Dia lo dijajak telur tu. Baru telur penyu ya? Iya. Aneh, aneh, aneh. Aneh. Pasoro, pasoro, pasoro. Nanti kawan ya lah. Pasoro, pasoro. Ayo, baru kan, kalau pasoro, tapi nggak boleh, nggak berapa itu, Mas. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iko pangondang sambamba ti jorole, pung leto na kinadori turu telu manu iko leto na laba-laba ya, apa itu mate. Iya, iya, iya. Toro mana berat mati. Iya. Iya. Kita udah enak. Mantep, mantep. Wah.